na parsidoho di namar liturgian non di son mahudulan na di jolo nang hupara de hami jala anon acarana songono maparmulai na masuk anon haruar sianan inang anon masuk siano butituson baru haruar ma sianan atenang ate. Jadi di tiki maret de ngaboy jong rotu julu ate manginang songoni mara buah-buah tu aka parliturgi.
hatu pado pagalakon lilin songon sipul ni panondang tapagalak malilin natalon manggobarhon hatu tuat ni panondangi ima Tuhan Yesus Kristus tu portibion panondangi do na manondangi parsaorata di huriaon di bagasan holong ni roha sonari ku goroho kami ma na pagalakon lilin na parjolo parjamita ima hala amang padita J pandiangan mewakili parhalado hala amang situa R na 70 mewakili sian kategorial ama hala amang J Sitorus mewakili kategorial paropuan Nyonya Aritonang Boru Manurung mewakili kategori Naposo Martin Denis Silaban mewakili kategorial remaja Evelyn Marpaung mewakili kategorial Dakdanak Sikola Minggu Pasca Boru Simanjuntak Marede Mahita Sian Bukede nomor 610 ayat sada. Tabema dihamu di bagasan goarni Tuhata Yesus. Maselasdo roha marnida hariburota marparsaoran ditongani joro ni Tuhata di bagasan bornginon. Dina marningot hita di ari hatu tubuh ni Yesus si paluay. Sesahat manauli dohok nadenggan tupahon ni asin ni roha ni debata. Dinang ro debata marhite Yesus Kristus manopot hita colma. Ganup taon tapes tahod do parningotan ari hatutubu ni Yesus. Jala tapatuduhod do las ni roha marhite ragam ni akka gaba-gaba. Alay neng manian unang holan sia duru tarpatuduhon las ni rohata. Alay neng madisado panggul miton ni ngolu. Jako kamu ma barita nauli las ni roha hadameon si hangulu honoton. Ay nang tubo do dihamu sabor nginon di hutan ni si Daud si paluay ima Kristus Tuhani. Ibana si buat tua dohot las ni roha dihamu
na mangapuli hamu diragam ni pakilalaan. Alani ita puji matuhata marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani, jalan nunga huidahami, jalan nunga huatidakok kami, dohot hubaritahok kami Tuhamu hanguluan na saleleng nililingna, na dilabung ni amay hian, jalan nang patar di hami. Haleluya. Martangiang mahita. Ale ama nami, ama ni Jesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem, say pinuji magwarmu na badiyay, alanang ditikir ho hami bangsong, ditogu-togu ho do hami siyan hahulomon tuhatiuron, jala dipadomu ho do hami, naholakian siyan ho, gabe saor muse dohoto, gok halalas ni roha do hami alaniing, say jalo mahamuliateon ni rohanami, nang tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Maredehita sian bukede nomor 50 sada ayat sada dohot ayat tulu bersiap-siap ma liturgi. ngangado saluhut pabahenan ni debata tung nasotardo do jolmai do huaso dohot hapistaranna tarida doi sian saluhut na tinopana
sian naso adong hian gabe adong. Masai uli jala denggan si tutu, soada na hurang tung sikop do sasude. Marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akalangit. Jala marhite-hite hosani pamanganna do sude aka paranganna. Ay makuling ibana gabi menjadi do. Madoko do ibana jadi jongjong ma. Ay marhite sian ibana do ditoppa saluhutna na di banua gijang doho na ditanaon. Na tarida doho na sotaridai. Akah bangsa, akah harajaon, akah gonggoman, akah parhuasoon. Saluhut nai ditoppa marhite-hite ibana, jala marhapatean tu ibana. Ale Jehovah si gonggom hami, mansai sangap do goarmu dilihat portibion. Dipatimbul hodo hamuliaonmu ro di atas ni langit. Garisian pamangan ni akadak danak dot akan poso-poso dijadion hodo. Jadiin hodo paranganmu alani akana mangaloho asa paojopon musuh dohot sitahi sudol-sudol. Jika aku melihat langitmu, buatan jarimu, bulan dan bintang-bintang yang kau tempatkan. Maredehita. Tung ahama nian jolmai umbahen pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai umbahen pola diebatiho humurang apala otik do ibana sian debata dibahen ko alai ditali-talihon ho muse hamuliaon dohot hatogamon tu ibana. Dipabangkit ho do ibana gumonggom aka jadi-jadian ni tanganmu. Sude do tahe dipatuduk ho tu ibana. Akka biru-biru dohot lombu sude naro di binatang aka na di harangan pidong aka dinotoro ni langit dohot aka deke di laut ro di sude na mengisir di laut. Ya Tuhan, Tuhan kami, betapa mulianya namamu di seluruh bumi. Didok di Yohanes sada ayat sada dohok saplopat dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debata do hatai jala debata do hatai gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon ima Tuhan Yesus Kristus nata pestahon di bornginon. Amin. Marede mamusehita sian bukede nomor 61 ayat 2 dohot ayat tolu bersiap-siap ma liturgina paduahon.
dengan situtu do portibion dohok sude pangisina alai nuaeng nunga dihukku pitimus dangadong be godang suara ni pidong na marhabong alani jolma na jot-jot manegai akka suasuanan laho pasauton lomo ni rohana hadameoni pe nunga maul be didapot jolmai nuaeng alani porang dohot huaso nang artape godang ni hasusaan alani lalo harorobur dohot aek na sumar partangison alani hapogoson hageduhon dohot pangarupaon nang pogos pangosangosaon didongan nang nasa ulaon dosa tahe sudenai alani jolma dang be makaholongi debata dohot donganna manusia. Hatani debata natar surat di Tolu Musa 25 ayat 35. Tung sura lam marpogos dongamu lam sumuruk tahe parbuhalon di labungmu ikon tolongammu do ibana nang halak dagang nang halak pai solat ibana asa mangolu ibana di labungmu. Ale debata saya pargugoi mahami mangumpulahon nahompar tu hatami dang jadi pepeolonmu dang jadi homar nida bohi jala dang jadi jala om musilua ai sisip do di pitung matani halak napistar jala pabalik-balik parhatani halak natigor. Ale debata saya pargugoi mahami mangulahon nahompar tu hatami jadi di dok Jesusima si haholongomu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam doho sian nasa roham jala si haholongamu do dongamu doson dirimu. Ale debata saya pargogoi mahami mangelahon nahompar tuhatami saya pahot ma sini roham dihami maritahite panindangion dohot hagogoon ditondi parbadia asa tarapul situtu rohanami manjauho asa patun
Tigor jala daulat hami marpangalao bae nasangapon di guarmu na badiai. Ya Tuhan, kuatkanlah kami melakukan yang sesuai dengan firman-Mu. Sisa ngunjul do dalam ni debata pita do hatani Jehovah ibana do lombu-lombu ni sude akana marhaposan tu ibana. Amen. Marede mahita. Jong mahita saluhutna. Tabege hata baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Musat pe akadolok jala humutal akarobean alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat sianho jala padan ni hadamioku nasotupa humordit ninna Jehovah siasiho hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabegema hata ni debata turpuk di bagasan sadarion ima tarsurat di ulon ni apostel 10 tolu ayat 20 sada sahat ro di ayat 25. Dungi di pangido nasida maraja jadi di lehot debata matu nasida si Saulus anak ni Sikis marga Benjamin leleng ni 40 tahun. Sian pinoparni ima di parodebata di halak Israel, Jesus ima si palua na pinarbaga baganay. Mareak ujung nilakana di dok si Johannesi, dadaaw na niarok ni Rohamuna, dipudik ko do ibana ro. Na hurang tama doau mananggali si patuna ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Marede mamusehita sian bukede nomor 50 walu ayat 2 dohot ayat tolu bersiap-siap maliturgina patoluhon.
Bangso namardalani di bagasan hahulomon, marnida sada panodang nabulun. Bisardo sada panodang di akan namangingani tano linggoman ni hamatean. Dibahani apala Tuhan isa diri ma mangaleon sada tadda di hamu. Ida ma gabe-gabe ma sada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama guarna Immanuel. Alai dong dapat gok di tikina, disuruh debata ma anakna, tubuh sian boru-boru, ginonggoman ni patiki. Yang goha tutubu ni Yesus Kristus songonon do, uju orani si Josepi dope inana si Mariai, gabe-gabean do ibana sianto di perbadia, andorang soma si padunohan dope nasida. Pada waktu itu, Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah menyuruh mendaftarkan nama orang seluruh di dunia. Pamilangon parjolo mai uju digomgomi si Kerenius tano Syria, jadi borhat masa sude asa disurati ganuk tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud na margoart Bethlehem ala sian peparat jala margani si Daud do ibana pasuratot dirina rap dohot si Maria orwan nai naung gabe-gabeani. Jadi di sini nasida gok maari hangoluana ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipiakon matu bagasan panggagatan ala soadong inganan nasida di parmianan nasidai. Jadi adong na magbongin di ladang na di sini aka pagmahan mangingani pinahan nasida. Tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan di dekat mereka, dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka, dan mereka sangat ketakutan. Alai didok suruh-suruani ma tunasida, unang mabiar hamu, ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna, parsaulian ni sadok bangsoi. Ai nang tubu do dihamu sabor nginon, di hutan ni si Daud si paluai, ima Kristus Tuhani. Mari dehita. Tujolo perwakilan lau macalo sinodang nililin sian parjamita las borhat mahamu la panguluhon lilini tusude ruas ni kuria. Marede mahita sian bukede nomor 54 ayat sada sahat ro di ayat tolu jongjong mahita saluhutna. Sora
saluhutna. Marede mamusehita sian bukede nomor 615. Martang yang mahita, dame ni debata nasumurung sian salhu naroha, imana mangaramoti, ate muna nang dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan dai. Amin. Di damang dohok dai nang namarpunguna hinaholongan ni Tuhan ta Kristus Yesus. Horas madihita salhuna. Jala pasahaton nami ma pertabian Tuhan manami doh inanami nang hita saluna. Selamat hari Natal madihita saluna. Songon nagali-gali do. Nawalo noeng diri puruhakku do. Maredi pedakya kubigi songon nagali-gali do. Nawalo Natalon noeng karuhakku. Alani hudok ko mamuse dihita saluna. Selamat hari Natal. Alaido dah. Allah hita parjulu mandok selamat hari Natal tuakan adau HP tuna jonok dihita pe bakol hita mandok selamat hari Natal baham waka ama merok kamu nakit wakai nata dijabu selamat hari Natal amang. Unang do sidok kamu tuna dawan ati bang dokta minang ati selama hari Natal dina kamu tuna dawan nangi ape to kay natamu na pe sidok kamu selama hari Natal ati bang dokta minang ati bako di dasudi nangi ala ni bang dokta minang ita saluhna na hinaholongan ni Tuhan ta Kristus Yesus silua na arga nalahosi hangulu honopta marhiti hata ni dibata imanagabe turpuk jamita di perpunguan Natal di Bornginon
nanire mai siambuku ni panurirang Mika ima di bidu 5 mamuka mai sian ayat sada satu ayatna na paopatot alani emang dotang winang une marohata hami mana manjahon hata ni turpukon malhiti turpuk jamiton ima di parpungata di tikion songonoma di dok hata nitu hata alai anggoho alebet lehim eprata mame betudoho nian anggotung pola jujurun tu akka huta maribu-ribu di Juda HP siap kodo harorowan ninagabe panggonggomi di Israel jala akka harorowan sian nahinan sian akka ari narobi saliling lilingna dibahini pasahaton nama nasida sahat rolitiki pangitubuan ni nama nubuhon jala mulak pasi-pasi niaka hangginai tuaka anak ni Israel alai jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gogo ni Jehovah marhite-hite hamuliaon ni kowar ni Jehovah di batana jadi maringam manasida ay tibbul maibana di si rodi akka ujung ni tanoon jala ibana gabe hadameon molo neng ro asyur tutanota molo neng lutahonna bagasta akka nabuluni jadi patindangot tama mangalo ibana pitu parmahan dohot uelu iduk ni jolma ima yanggo sana huriana hinaholongan ni Tuhatta Kristus Yesus dunia ini cenderung menyukai menginginkan hal-hal yang besar dunia ini cenderung menginginkan maupun menghargai hal-hal yang besar. Idodok na kanamalo, the bigger is biggest. Ninna dihata pandohani. Memang natohodoi amang dohot hamuinang. Tarhira sulido hita jolma tung masay makalomohon rumang ni nabelga ida manglotam jala gudang do setonga-tongan ya kahita jolma na pasisihon malahan terkadang olo marhite deng di ida molo adong name met itu namasa dia kaparangulun nya kahita jol molo bulun belga sada-sada rumang belga hajol monna belga hadirionna sudi do hita makalomo alai molo jupak tado dapot tado rumang di sahala jolma nalea manang na nagale manang na nanikmet torok do hita mang dotang ina dang apala taperdulihon ima rumang ni nanikmeti manang na nagali
Daksal pudope. Siap parniungutan niya kahita saluk namang dotang minang. Marhiti namasa di Piala Dunia. Sudi jolma makalomohon Portugal do hati-hati tiki. Dang di parrohaun torop halak yang go negara Maroko. Alai amang do taminang ahamana masa na belga na ini ida di jolma ne konilo makamonako persia duoni alai na metido justru na boy pataluhon na belgai ima negara Maroko di taluhon ma Portugal. Tapi ada memang lot taminang. Pola lotangi si Ronaldo, ate memang lot taminang ate si Bang Dodo nangi si Cristiano Ronaldo. Tumatangi si bana dang dihirim rohana. Boy taluhonon ni Maroko nasida. Jala gabi masuk catatan sejarah doing. Ima negara Maroko sem benua Afrika catatan sejarah mai di benua Afrika. Negara Maroko ma parjulu sahali na masuk tu semifinal. Ima mangdok tamuina. Dang diperdulihon, dang diaturehon, malahan dianggap sepele name meti. Ala sudi mak kalau mohon nebelga. Alaida kolan halak nama toras manang jolma nama toras. Ima nataduk nakingali nama kalau mohon nebelga. Haru tidak denak piamang dot tamuinang. Mama ngararati i pangalaho nama kalau mohon nebelgi. Ima rohanya kadet danak. Dang di hari koto danak be nami met. Ati emang dot tamuinang ate. Tabireng. Molorosi patah sahalak tulang tidak danak ati emang dot tamuinang ate. Dibuka dompetna. Nang emang dot taminang dibuka tulang non. Ditarik hepeng na namik meti. Nangi nenggilihot tu berene. Aha mamit torido kono makne. Una pola bere, una pola tulang, una pola itu, una pola itu. Una pola letu beremi ninna ati emang dot taminang. Ala di bereng namik met. Ngati nari ni tulang ni dedana non. Nang emang dot taminang alai dukon ditarik tulang nemu se namerei. Aha may dok kono maknay. Tuito nay, tuanak nay. Aha may dok kono mang dok taminang. Sokwa mang ninana o maknay tuanak nay. Dapat tulang ni ingo da tangasya mo manjalo nina. O maknon, lasidok kono se. Apa? Bilang apa kau sama tulang itu? Mitor ninna do ati amang dot taminang ate. Ima amang dot taminang taira nakilang haruna me pe. Mari boto be. Jela mari halu mo hobbe rumang ni nabelga. Jela marhite siya tonga-tonga ni berita na adong di buku na beliay pi amang dot taminang takas do tapamadat. Boha leani hala pristin marhite na marnida sidaw na met. Tapi ada ngamang dok tangwinang. Leano ma rohani hala pristini marnida ima sidaw parmahani. Jalamolo tasigat di sada Samuel bindu 17 ayat 42 1 ayat 47 boha pakkatayon ni halak Filistin maradupon si Daud hati-hati tiki dinalaho manaluho si Goliat. Ahamay dokon halak Filistini bajar do ibana marara do mang matangna so na diboto do manangaha ninna halak Filistini Lea rohana marnida si Daud
HP amang do taminang ahamana masa di taluho si do si Goliat holan marhitehon ima abalang dipakai laho pataluhosa. Ilamang rotang. Alani ido di tunga-tunga ni parpungata. Ondo neng pabuo tohonon ni turpukon di tonga-tonga ni parpungata di boringinon marhite di berita ni hatu tubuh ni Tuhatta Kristus Yesus na tubuh ibana di huta na met amang rotang minang idokon diayak na parjului sembindu na palimahonon idok disi alai anggoho ale Betlehem Efrata mame metu dohonian dang masuk etongan anggo huta Betlehem Efrata di tonga-tonga ni lua ni Juda alai sian naso masuk etongan ni akana torok do mangula de batang di patuduhon de bata huasona marhite siat tonga-tonga ni huta Betlehem name meti ima habelgaon ima halongangan nasoboy dolo otta songon dia gogo dohot huaso ni di bata di tonga-tonga ni Portibion naboy patupahon manang ahape nalahosi patupahon ni di bata hobar tua kasakapna hobar tua kalomo ni rohani di bata jala taringo tu huta hatubuan manang huta Betlehem dede holan masa di arisatiki alai nungabe di pabotohoni nungabe di baga-bagahoni andorang somasa miturpukon idamang dotamina inganan hatubuani inganan hasosorang nisi paluai nungatung takasi di dia nagabe inganan hatubuani nunga di baga-bagahoni marhite sian akka panurirang opatusiro amang lotamina unang leas rohata marnida akka namet ido parjolo ngalo si Panginoon ni turpukot sa tonga-tonga niya kahita. Unang leas rohata, marnida akka namet. Jala unang gelehita, ngolo ditikyon, met tapak kilalahong ngolutta. Idamang rotang minang. Unang geli. Unang putus asa hita. Molo ditikyon tapak kilalahon met hadiriyopta. Nabuhay do amang met pakilalata dirita alani nasodapot akka natasakapi ate amang rotang minang ate. Adong do hiton gabi met pakilalata alani dang dapot do pihak kapar karejuatta. Adong dohiton na me pakilalata ala dang dapota akka dalan ni pangumuan dalan ni akka apapaga na lomak ro tutong-atong ni ngulutta ala ni amang doptang winang marhite inganan hatutubu ni Tuhatta Kristus Jesuson neng paposon ni turpukondo ngulutta asa unang gali jalamandili hita molo tung me penguluton ala na takas do tabereng na boy do pabelgon ni di bata ngulutta
molo toktong jonok toktong marpos ni roha hita tu di bata. Ino mang dot taminang na parjulu sa hali. Nalaw si pamanatot ta. Nalaw si enetot si putihot ta. Marhiti di hatutubu manang inganan hatutubu ni Tuhatta Kristus Yesus. Alani ido molo belga pihita mang dot taminang. Unang pis matatta marnida kana meti ati amang dot taminang ate. Unang gabi sombok kita, unang gabi gicang roha hita. Molo belga hita mang dot taminang alay gabi akahalak nasere maroha mahita sa luhuna. Ala na so nataboto mang dot taminang akka na adong ding uluton na budo sakilo do na palawon ni di bata setong atongan ning ulutan moholo so di halo mohod di bata adong di tong-atongan ning uluton. Ala ni do mang dot taminang songon na hurok kami molo belga pihita sa derion molo belga pihita itikyon unang gabi leas rohapta marnida akka namit-meti semua bisa sudido dangadong nasuboy tarpatupan ni di batang songon edokon na di Lukas sada ayat 27 imana parjulu nalaw si putihota baru na padua homose raja na tubu di huta na meti ima huta Betlehem Epratai ima raja si pardame ninna amang dot tamina raja na tubui ima raja si wandame amang dot taminang dangadong do pehu bigi hami mulai marroha hami dangadong do pehu begi hami ganuk akaraja na tubu di portibion nagabe di guari raja si pardane dangadong do pe aja manut taminang ate adong amang do taminang taboto dangadong alai anggo raja padoha raja pangultup adong mata boto ate amang do taminang ate nangi adong mata boto alai anggo raja si pardame do dangadong ijupak teh dangadong idapok teh anggo soholan di bagasan diri ni Yesus Kristus do jupak ta ima nagabe raja si pardame atau ngalani matubu be raja si pardame idu nagabe lasni rohatta nuaing unang beholap tubu raja si pardame di huta Betlehem naing masorangi naing matubui raja si pardame di bagasan rohat tabi amang dot taminang ido mang dot taminang alani ido membuat dami do Yesus wa amang dot taminang mamardami hita dohot akan ata hosomi amang dot taminang mamardami hamu do akan marsiosoman so unang do ate amang dot taminang ate nangi ganuk Jepang Natal lemar tiburak lemar sigorgor par hosomate ate amang dot taminang ate anak-anak adong do songoni amang dot taminang gudang do songoni torop alanido neng atusata do Kristus natubui songon tema ni parpungat Natal di Borinon ima raja si pardame do hita alani gabe si wadame mahita dia kana humaliakta gabe si wadame mahita di tongani akajabut tabe amang do taminang unang biak kana marsual-sual hita ate amang do taminang ate unang be marsual-sual akka amata do inatta molo nunga marlas ni roha marhiti na makalason hatutubu ni Kristus Yesus tuate alai gabi akasi buat dame mahita salukna alana ido natahalasoni Kristus si paluai nagabi raja si pardami di bana di tonga-tonga ni portibion amen martangiang mahita
Mau lihat ya Tuhan. Dina pinakulingan ni hatami ngulu nami. Di parpunguan nami, parpunguan Natal, di tonga-tonga ni huriam ditikir. Di sosoi hatamido, tuganup ngulu nami marsada-sada. Asa gabi akara, gabi akasibuat dami mahami, tuaka nahumal yang nami. Alani suaton mahatami, dongani hami, lahu mangulahoni, anggiat marhiti eli Tuhan, marhiti padonganyom, gabi pos rohanami, gabi akasibuat dami hami, di tonga-tonga ni portibion, di tonga-tonga ni nahumaliak kami, di tonga-tonga ni akka keluarga nami. Alani Tuhan nami jala di bata nami, di salut na karuas ni huriamon ali Tuhan. Tuho mahu pasat hami nasi. Ruas doho parhalado ni huriam nadong di huriam HKBP Raja Walion. Toktong ramoti jala dongani ngul nasi. Lehon hahi pason. Leho gajang ni umur. Pada wakana sasahit. Pada wakana membahin arasak ni rohanasi. Suang songoni ali Tuhan. Dia kayanak kon nyamanami doho inanamion. Nami met pamatang na pay burimur asalam tumagodang na. Dia kana masikola ali Tuhan. Pauliuli top panasida anggia gabi akka jol madeninggan jol malas roha parangulun nasida dia kanok sipul setong atau kani parsikolan nasida dan dapat dopi akka parkarejoan leho nak kaulo nadinggan dingul nasida dia kaya nakon dia karuas ni huriamon nang matoras umurna dang jupang dopi sirokat nito dina leho na Tuhan nagabi sirokat nito dina sida Tuhan nami jala di bata nami molotung adong karuas ni huriam natongon apalai tikyon di bagasa parsahito mangido hami tu hole Tuhan lehon hama malum marhite sahi na sumonggopi pamatang nasi marhite Kristus Yesus martangiak kami Tuhan amin. Mari de mahita los papung pilihan. Aduh
Jong mahita saluna. Nunga tajalo gudang akan adinggan nasian di bata. Popot saluhutna adong nasian debata. Nunga sahat tuhita di bornginon barita lasni roha. Ima barita hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Ay nunga hubege jala hutadahami sandiri ibana dotu sipalua portibio. Sian nasa rohata nunga tapasahat akka ende nauli dohot tangyakta. Ali Tuhan sajalo maaka ede dohot tangyang nami. Sian lasni roha nunga tapapungu piliata tanda lasni rohata. Alani panopotion ni debata di tonga-tonga ni huriat tau. Tatangnya koma piliatan. Ali di bata amanami ni bono kijang. Hodo hararon ni saluhut silehol lehon naringgan. Doho nasa uli basa na molitus. Upasa tay masian na lehom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na hustos di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon harajong mo itonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanay marhite-hite todim. Asalam hutan dahami godang ni silehol lehom mitu hami. Asalam girgir hai mendok mole ate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin ni Bono Kijang, saya pinarbadia makwarmo, saya Roma harajom, saya saop malomo ni roham di Bono Tongon, songon di Bono Kijang. Lehom matuhami sadaron hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, gido saya dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihut panguncunan, palua mahami sian pangako.
di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan di batama. Di sedakot Tuhan di batama buhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasor homma damena tu todim. Amin. Selamat Natal Maria. Tajalang bema amanginang na disiamuta, dihabirang tadi pudi di jolo tahu tadok selamat hari Natal ma.